sewdx karışık banknot sayma makinesi. Karışık sayım. Sewdx paralarınızı karışık halde sayar, ekrana toplam değerini verir. Sayım raporu. Sewdx sayım sonrası döküm verir. Böylece hangi küpürden kaç adet saydığını görebilirsiniz. Sahte para tespiti. Sewdx paralarınızın arasındaki sahte banknotu tespit eder ve bu parayı diğerlerinden ayırmanız için sayımı durdurur. Sewdx, Türk lirası, Amerikan doları, Avrupa para birimi euro ve İngiliz sterlini olmak üzere 4 ülke parasının sayımını yapar ve sahtesini ayırır. Dakikada 800, 1200 ve 1500 olmak üzere 3 farklı hız konumunda çalışması mümkündür. Sewdx, bağlanan opsiyonel yazıcısıyla sayım sonrası döküm verir. Sayım modları. 1. Karışık sayma. Sayım modları 2. Farklı para tespit modu. Tek cins para sayılır, arasındaki farklı para varsa veya sahte para varsa tespit edilip ayrılır. Sayım modları 3. Adet sayım modu. Banknotların sadece adedini sayar, sahte ayrımı yapmaz. Fabrika ayarlarına döndürme özelliği. Eğer cihazı kullanırken yanlış bir tuşa bastığınızı düşünüyorsanız, cihazı sadece kapatıp açarak başlangıç ayarlarına dönebilirsiniz.